Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kan karuangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawig na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Diyos maray na hapon po, ngunyan pupo na niya to an enot na aldaw kang novena ki Nuestra Señora di Peña Francia. Magtirindog po. Holy Espiritu, o kaglalang sa puso mi magero ka, ang biyaya mo sa mutawan, ang puso mi panoman, ang puso mi panoman. Parampon, panaong ka na langit nun, pagkamuot asin buhay, bilog niya mong ilinudusay, bilog niya mong ilinudusay. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Pagsulsol nin kasalan, kagurangnan kong Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsusulsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaheherakon. Nagmamaot ako na daina magkakasala giraray sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima. An buot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay, urog na ngunyan na an sa kong pagpamibi, sa kuya man na idinudulot sa iya, bilang sa man na ina. Amen. Maluhod ang gabos. Pamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumuto na reyna asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa impyerno, sa pagmaawot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki sa pagwaras kang kapanoanin kaligtasan. Kapalainan asin mga biyaya na isinamno sa imo, an ipangidam ka. Mga biyaya na itinao sa samo urog kapaladan ng pagkabuhay, mga kadakulaan asin isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapaghiras kang kapanoan mo. Tabangi na matawan ang naghihelang ning kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin ang parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria samuyang ina, ikami nasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit nagadan, asin nabuhay liwat sa pagtubo sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kang banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayon na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi asin pagdebosyon sa imo na siring sa katigna makakalanga sa mo. Siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan. Siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina. Nag-aarang ako ning paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng gad sa sakuyang puso, ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora di Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora di Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora di Peña Francia. Ipamibi mo kami.
Magpamibi kita ki Birhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramo ni pakimahera, ipamibi niya toan. Tara Maria, pano ni grasya, ang kagurang ng tang Diyos iyaon sa imo, pinaurog sa kakarahay sa babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunya na sa paghuros kan sa mong kagadanan. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahon nin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makakaherak-herak na parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos iyaon sa imo, pinaurog karahay sa mga babae gabos, asin urog karahay sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunya na sinsagkod sa kapaginagdanya mo. Amen. Agihan nin mga langit no na biyaya, tawi kami ning luha tanganing pagtangisan ni ansamong mga kasalan. Tara Maria, pano uning grasya, ang kagurang ng tan Diyos iyaon sa imo, pinaurog karahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sakod sa pagkakadadanya mo. Amen. Rayna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa sugot, kan samong mga kaiwal. Tara Maria, pano ning grasya, ang kagurang ng tang Diyos iyaon sa imo, pinaurog karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sakod sa pagkakadadanya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumuta na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Tara Maria, pano ning grasya, ang kagurang ng tan Diyos iyaon sa imo, pinaurog karahay sa babae gabos, asin urog karahay sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunya na sinsagkod sa pagkakadadanya mo. Amen. Paalawanin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin sa mong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Tara Maria, pano ning grasya, ang kagurang ng tan Diyos iyaon sa imo, pinaurog karahay sa babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sakod sa pagkakadadanya mo. Amen. Pamibi, ki Nuestra Señora de Peña, Francia. Hilngaman kami o maheherako na ina, Birhen de Peña, Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata. Asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, pano ning pagsulsol, atamana ang samong familia, katuod asin para surog. Tabangi kami na sa imong mga dibotos. Si buhay pa asin mga gadana, urog na idtong nangangaipo nin sa imong pagtabang sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na ina, tanganing masurog asin matabangan mo kami. Danay mo kaming antabayan nin bilang sa imong mga diboto na dara kan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman minaluhod sa imong pamitisan sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña, Francia, pamibian, tabangi, rangaha asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, surugaan mga nakikimahera ki Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pagpabayai an kababaihan na namumuot sa imo. Mamatay ang lugod ang sa imong pagtabang, ning gabos na nag-uumaw sa imo, o inang Birhen de Peña, Francia. Papagkanigo o Birhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwal. Pamibi para sa enot na aldaw kan debosyon. Halangkaw na reyna, asin urog na namumuota na ina, ang sa imong pagkaina, gikan sa kabuotan kan Diyos, binuot kan Diyos, na sa kaenot-enot pa,
na ika maging ina na mayong digta nin kasalan. Sa kapakumbabaan nin buot, nagangayo-ngayo kami sa imo, na sa samuyang pagsarig sa imong pagkaina, matawan kami nin ilaw, na maliwanagan kan urog karahay na ginikanan nin sa among kalag. An Ama, an mahal na Diyos, na kaglalang, totoo mananggad na urog karahay, kisa pagkamit kan mga karahayan sa kinaban, ang pagkiras sa kamurawayan ni Diyos sa Santissima Trinidad. Tabangi kami, Reyna asin ina, sa kakang kabikolan, tanganing di kami makasukay sa malinig asin halangkaw na ginikanan niya mo. Di mi man lugod, balsaning karatan, ang karahayang kansamuyang pagkatawo, nalinalang na kabaing kan Diyos. May malinig na isip asin puso. Maglakaw lugod kami sa gibong kabanalan, tanganing makahiras kami sa kamurawayan kang kaglalang ni samuyang kalag, asin man sa kamurawayan kang kagurang nang na si Jesus asin Espiritu Santo. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamiibi mo kami. Amen. Dalit sa tuya pong aawiton. Sinasarigan sa pagkabot na marahay sa langit ka murawayan. Di mo kami pabayaan, digdi kay ning kinaban, kundi mo kami tabangan, daing marhay na kanadatnan. O Beren Mariang mahal, di Peña Francian ngaran, patronanin kabikolan, ikaming sinasarigan. Minaluhod kaming unyan sa dapan mong sinanglitan. Sa Diyos kami hangad man tawad kan sa mong kasalan. Sa imo inang mahal, nasa mungang inagad man, nasa muyang kauyaman nga bos na mga kasalan. O Beren Mariang mahal, di Peña Francian ngaran, patronanin kabikolan, ikaming sinasarigan. Hinanyuga kaugmahan, an mga tingog pagarang, nin bilog na kabikolan, mga katuon mong anan. O mamumuto na ina, hinanyuga ka
nga sa langit si mong daraha. O Beren Mariang mahal, di Peña Francian ngaran, patrona nin gabi ko, ni kaming sinasarigan. Mauntok, asin maghagad sa mahal na Diyos kang biyaya na buot niya tong makamtan sa tabang ni Virgen di Peña Francia. Matindog po. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian, namin naduluksi mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian, namin naduluksi mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibian, namin naduluksi mo. Maluhod po, asin pamibion niya to, an Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamiibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat for birthday of Rica Micaela Servino, sa kahagadan ni Rica Angela Servino. Pasasalamat man ni Jonathan R. Morcoso and family, ni Ryan and Janet Crisologo, ni Mr. and Mrs. De Leon and family, ni Elaine, ni Anonymous,
nin Anonymous, asin kan Paya family. Espesyal na mga kahagadan for Aryan Catholico Studies, kahagadan ni LB Benalia. Espesyal na kahagadan kang Nuida and Dayap family to pass the bar exams of Aiza Miraflor kan Ranieses family. Espesyal na kahagadan kan Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. For safe travel kan Octavo family. For healing and fast recovery of Warren ni Grace. For approval of students' visa application of Jessica Isabel ni Ryan and Janet Crisologo. Special na kahagadan nin Anonymous. For peace and unity in the family of Alwin and Maria Riza Nacion, kan Nacion family. For Suun Lee Nasol, Tay, and to pass the PMA Academy in Baguio, ni Nora Nasol, Tay. For USCIS petition approval, ni Sarong Devotee. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag, ki Narciso Jr., Joel Asin Oscar, kan Buenaflor and Azotea family, ki Albert kan Dayan Dante family, for death anniversary of Edgardo kan Tori Franca family, ki Fabian ni Ryan and Janet Crisologo, ki Sara kan Santillan Asin Militante family, ki Leonila kan Ranieses and Manrisa family, ki Christian kan Moico family, ki Eduardo and Mila ni Richard Hernandez and family, ki Domingo ni Dr. Jean A. Mirandilla, ki ni Nidea and Jose kan Levantino family, asin ki Telma ni Charmaine C. De La Rosa and family. Sa giraray mga tugang ko ki Kristo, Diyos marhay na hapon po sa Indugabos. Ngunyan, Biyernes kan ika-23 na simana sa ordinaryong panahon, magtirindo po sa pagpuon kan Eucharistia. Sangarang ka nama sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninungan ni Yesu Kristo, kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, sing pagisumaro at Espiritu Santo, mapas sa Indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, antaan sa mga kasalan, tangani magkanigo kita ang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birken, sa gabos na Angkeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibig sa kaguranan tang Diyos. Mahirap manlugod sa to ang Diyos na makakaman, asin kapatawaran sa tama kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
pinaibi kita. O Dios, kaugaying hilinga ang mga akin sa imong pagkamuot, nahuli kay ni an pagtubod sa mo nagdatong asin sa pagampon sa mo nauutob, tanganing isurat iwaras ang mga nagtutubod sa Dios ang tunay na katalingkasan asin daing tapos na pamana. Huli kay Jesucristo kagurangnan niyamo sa imong aki kay bamang nabubuhay asin nagahadi sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginono sa kapinunan kan enot na surat ni San Pablo kay Timoteo. Surat hali kay Pablo, apostol ni Kristo Jesus, sa pagbuot nin Diyos na satong kagtubos asin ni Kristo Jesus na satong paglaom. Para kay Timoteo, tunay kong aki sa pagtubod. Mapasaimo ang biyaya, pagkaherak asin katuninongan, hali sa Diyos Ama asin hali kay Kristo Jesus na satong kagurangnan. Ako nagpapasalamat kay Kristo Jesus na sa tuyang kagurangnan na nagtaos ako ning kusog. Nagtiwala siya sa ko, asin pinapagkanigo niya akong apodon na maglingkod sa iya. Minsan nga ni kaito ako sarong paralanghad, asin ginibo ko ang bilog kong makakaya sa pagraot asin pagpakaraot kan pagtubod. Alagad ako nahirakan niya. Hulita iyan gabos, ginibo ko na daing pagkasabot asin daing pagtubod. Iwinaras ako ang biyaya nin kagurangnan. Pinano ako nin pagtubod asin pagkamuot ki Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ika ang sakong pamana kagurangnan. Ika ang sakong pamana kagurangnan. Ampo na ako, O Diyos, sa imo ako minapaalaw. Masabi ako, ika ang sakong kagurangnan. Ika kagurangnan ang sakong kalis, asin piniling kahirasan. Ika ang magpapadanay kan sakong buhay. Ika ang sakong pamana kagurangnan. Inuumaw ko ang kagurangnan na naghahatol sa ko. Minsan banggi, pinapatanidan niya ang sakong puso. Danay akong magpapamugtak sa atubang nin kagurangnan. Kun siya nasa too ko, dainin makakapurisaw sa ko. Ika ang sakong pamana kagurangnan. Ipahiling mo sa ko ang dalanin buhay, sa imong atubang yaon ang kapanoan nin kaugmahan, an kagayagayahan yaon sa tuo mong kamot sagkod lamang. Ika ang sakong pamana kagurangnan, an pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Sinabi ni Jesus, sining mga panghalimbawa, an buta nakakakabit daw ning kapwa buta, day daw sindang duwa mauhulog sa kalot. Ang disipulo bakong urog, kadunong kisa maestro, minsan nga ni kung nakanood na, makakaarog sa maestro. Tadaw ta maanan mo an mota sa mata ni sa imong tugang, nasinday mo nahihiling an pasagi sa imong mata. Paanong makakasabi ka sa imong tugang, halion kung una an mota sa imong mata, kunday mo nahihiling an pasagi sa diri mong mata, para sa ginsagin, haliang una an pasagi sa imong mata, dangan makakailing ka nin malinaw, asin mahali mo an mota sa mata nin sa imong tugang.
Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening. Paragos na pinapaliwanag kastong kagurangnan ang mga but sabiyon kan mga paladan o mga blessed, ninulita sa tuyang pigsabi na ang mga blessed o mga paladan, mga maugma, iyo ang mga katangian kan kahadian ni Dios. Kaya ang pagkamot sa kapwa, nagpupuon man sa pagiging sincero, sa pagtabang sa kapwa na mahiling ang sala o kay puan pang pagbabago, tanganing nagpuprogreso sa kabanalan. Alagad kung minsan ang pigsabi digdikang kagurang na kukunwari kita na mas malinis o mas marunong kaysa iba, that's why we have the courage to correct other people. Pero dapat pala magpuon sa sadiri, tanganing an kalinigan nagupuon, sa tuya man sana, as in itong pakalinig sa to, orog kitang may karapatan na sabi sa tong kapwa. Otherwise, kung nahiling mo man sana so kapwa mo, and without knowing yourself or noticing your own imperfection, digdi po nagkakaigawan indikit na kayabangan ang sarong tawong nagaparapansin kang iba, subalit ang sayaman sa ng sadiring dugi, sadiring ati, dahil nahihiling. Paano ta po na magigibo ining inutuntan sa dirita? Giraray sa pagin ng pamaybi, mahiling mo, o kaya magiging bukas kita sa tong kagurangnan mismo, na yun naglalang sa tuya. However, if we do not want to accept what is in us, na kailangan pang pagtrabahuan o i-perfect, diyan na po naglalaog so vainglory o kaya itong kapabawan. Kaya, if we are sincere enough o humble enough na ako unta na igwa kitang mga kakundian, then that would be the correct attitude. Tanganing ang Diyos mismo na gusto kitang tabangan, gustong maging perfect by accepting our faults, digdi po so proper venue for correction. Kaya itong second step na nakorektaran sa dirita, nahiling ta na ang mga kakulangan ta, and more or less we are traveling on the road to change or perfection. Diyan tana po mahihiling na ang correction pala o fraternal, brotherly, sisterly correction, but sabihin, naglalayon ka man na makatabang, bako na supunan o kaya i-judge ang sarong tao. So there's only one purpose for helping others, that is love or charity. Kaya sabi baga, tanong nga talaga makulog sa kapwa mo, bako na out of inggit o mahiling ang kapwa mo na mas maray ka, kundi ito po na in the name of Jesus, ninulita ang kakurangnan, piksasadol kita na tabangan ng kapwa, any effort to help our brothers and sisters would always come from the motive of love. Kung iba po ang motibo, bala na po kita. Pero ang pagsabi ni kagurangnan, huling sa pagkamot mo sa kapwa, as in pagkamot mo sa kuya, ginigibuto po ang correction. There is no other motive. Kung kaya, dinulit ang pagkamot, dahil nagpapabaw-abaw, pagkamot nag-aako kan sa diring kagundian, is sincere, is humble. That is the reason why we continue to devote ourselves to the saints, aro kani kay Our Lady of Pina Francia, San Judas Tadeo. Tas inda po, nag-excel sa saindang Kristiyano o pag sa buhay kan Ebanghelyo. Kaya may rason kitang mag-arang sa inda. But of course, they would say na
pigdadaramang kita, baka para sa inda, kundi kay Jesus man giraray. So even among the saints, it is always the path to Jesus na pigapailing ninda. Mga tugang sa pagbabagong buhay, importante yun na akoon, uya sa tuya, truth baga is the basis of humility. If you want to know yourselves, mahiling mo iyan sa imong kakayahan, sinda sa imong kapagumbabaan. Otherwise, ito po na mga semblance of kayabangan, asi kapawabawan, day po na magbabago sa aruga na attitude. But if we continue to really ask God na sa mga efforts data maako, ang mga bagay na minsan, dipisil akoon, wala pong imposible kung si Lord mismo ang agadantakan na sa abing tabang. And again, with the help of Mary, the help of Saint Jude, and many other saints to which we devote ourselves, yan po, gabos, mangyayari, kita mismo nagpapakumbaba, asi nagahangad, kan karahayan, kan lambang saro. Pamibig ka mga tugang, tanganining sa kosin sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod, kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. O Diyos, ginigikanan nin tunay na pagkamot, at sin katoninungan, itugot mo na miibig kami, na huli kaining atang, manindig ko kaming magsambakan sa imong kadakulaan, asinulikan pagkisumaro sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasararo sa Diyos, magkasararo sa buot, tuli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Masalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos si nakakaligtas, nadanay si minsan sa iyan, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, na daing kasagkoran, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan sa pagkamot, sinisilibrar ang sayang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag ang pagkabuhay niya liwat, sin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bagang gabos na santos, sin Angeles, sarabay kami nag-oomaw kan sa imong daing tapos, sa imong kamurawayan, daing tapos, nagsasabi,
Tangani ka nagadaan banal, borabaring gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, papadala ka ng buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, baka pamanggi sa pagkuhayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamo gabos, sin mag-inom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamarena niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, pinapahaya, sa kuna kami nagruron mo sa iyong pagagadan, si pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapayin buhay, asing kalis, asing kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kami nag-aarang, kami nagpapakinabang, ng hawak asin dugo ni Kristo. Pag sararoon ka ng Espiritu Santo, kirong dumakagurangnan, sa imong simbahan nakalakop, sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong papas, si Leon, sa mga obispo, si Joel, si Gabos na klero. Siring man garamdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong pinapamibi sa misang ini, sinang Gabos ng mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami Gabos, namibig kami tanganing kay Ban Santa Maria Bire na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, singabos na santos, sa kaitupan nakapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw sa pamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang Gabos na kagalangan, nasin kamurawayan, sa Gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, na sin pinatuod kan Diyos no ng kaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaranga sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa Gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganin kami natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging dani natalingkas sa kasalan, sinman ligtas sa Gabos na kapuritsawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan,
siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangdan, kada nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ang sagong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Aray pagilingan sa mga kasalan, kundi at pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong, asin magkaburunyog. Susog sa imong kabutan, ka nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaning katuninongan, peace be with you. Mga tugang yan sa itong kagurangnan sa Kristo, ay ni Maria, aki kan Diyos, siya nagpapara kan makasalan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi, kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw
Mamibig kita. Kagurang na nitugot mo sa mga paratubod mo na pinakakana sin binubuhay mo sa kakanon sa imong tataramon na sinlangit no na sakramento na magkamit nagayo kan mga dakulang atang kanaki mong namumutan tanganing danay kaming magkanigo na makisumaro sa iyang buhay. Siya nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Awiton tang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A declamamus, exulis Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos misericordies oculus, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. O Dignifris amor promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virgines Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, daut cuius commemoratione et amor, eius via intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Dilikan mga pamibi, intercession sa nudas sa Diyos sin Birhen Maria, Nuestra Señora de Peña, Francia, kamo bendisyonan ng Diyos na makakama ng Ama, Anaki, Asin, Espiritu Santo. Amen. Dinunutan ng banal na sakripisyo, lakaw kita sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening to Father.